Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer Prepositiounen. Da kucke mer eis dat emol un. Voilà. An zwar mat engem Moldiktat. Hei huet der d'Faarwen, schwaarz, gro, brong, rout, orange, giel, gréng, blo, donkelblo, mof an ënnendrënner sinn déi selwecht Faarwen awer hell. Zum Beispill hei hellbrong. An hei ass wäiss. Maja, also, da molen ech emol. Ech probéieren, hä? Net laachen. A mengem Zëmmer steet en Dësch. Also, Dësch huelen ech dann äh, brong, brong Faarf. Voilà. Hei ass mäin Dësch. Sou. Lénks nieft dem Dësch steet e Stull. Maja, da maan ech de Stull mol orange. Also hei ass dann mäi Stull. Sou. Gesäit een deen? Nee, net esou gutt. Ech maan en da méi no bei den Dësch. Sou hei. Sou. Dat ass mäi Stull. Okay. An dann riets nieft dem Dësch steet eng Wallis. Eng Wallis, okay. Dann huelen ech fir d'Wallis déi mof Faarf, sou. An dann ass dat heite meng Wallis, sou. Déi steet dann riets nieft dem Dësch. Mat zwéi klenge Riedercher an engem Grëff. Sou, bon, ass meng Wallis. An dann ënnert dem Dësch schléift meng Kaz. D'Kaz huelen ech eng hellblo Faarf, also hei ass dann Meng Kaz an de Kapp, si schléift, voilà, si huet hir Been an hei ass dann hire Schwanz, sou. Bon, dir verstitt wat ech mengen, he? Also ënnert dem Dësch schléift meng Kaz, eng Positioun, dat ass also Dativ. Dann um Dësch steet eng Vas. Da maan ech d'Vase mol giel. Sou, hei ass dann d'Vase. Okay, also déi steet um Dësch. An der Vase sinn zwou Blummen. Maja, da Blummen, fir d'Blummen hunn ech dann déi gréng Faarf, also eng, zwou. Anscheinend e bëssen e Krees, sou. An dann äh, bëssen sou rëm giel. Vläicht Sonneblummen oder sou. An der Vase, also eng Positioun, Dativ weiblech. A wat hu mer nach? Un der Mauer hänkt e Bild. Da maan ech d'Bild äh, rout. Hoppla. Un der Mauer hänkt e Bild. Okay. Also hei ass mäi Bild. Riets nieft dem Bild steet e Schaf. Okay, dann huelen ech fir de Schaf, wat fir eng Faarf soll ech fir de Schaf huelen? Äh, hellbrong. Also hei ass da mäi Schaf. Dee maan ech da schéi grouss. Sou. Hoppla. Sou, hei ass mäi Schaf. Eent, zwee, an dann huet en och nach eng grouss Dier an der Mëtt fir opzemaachen. An hei ass dann eng Klensch. Sou. An am Schaf hänke meng Kleeder, zum Beispill mäi Mantel. Oh, dat gëtt elo net einfach. Kleeder. Also ech molen einfach mol en e Kleed sou. Hoppla. Sou, an dann erof. Also dat ass zwar elo méi en T-Shirt, mee kéint jo och e Mantel sinn. Zum Beispill, dat ass e Beispill, he. Sou. An dat war et och schonns fir mäi Moldiktat. Ech hoffen, Dir hutt alles erëmerkannt. Kucke mer eis zum Schluss nach eng Kéier den Text un. Also a mengem Zëmmer steet en Dësch. A mengem Zëmmer, dat ass en Dativ. De Zëmmer ass sächlech. A mengem Zëmmer steet en Dësch, deen ass hei. Lénks nieft dem Dësch steet e Stull. Ok. Riets nieft dem Dësch steet eng Wallis, déi ass do. An dann ënnert dem Dësch schléift meng Kaz. Dësch, dat ass männlech. Dat ass alles, alles Positioun. Ënnert dem Dësch schléift meng Kaz. Um Dësch steet eng Vase. An der Vase sinn zwou Blummen. Dat ass och eng Positioun, awer Vase ass weiblech. An der Vase sinn zwou Blummen. An dann un der Mauer hänkt e Bild. Dat ass dann hei. Un der Mauer hänkt e Bild. An dann riets nieft dem Bild steet e Schaf. Dat ass mäi Schaf. Am Schaf, also am Schaf bannendran, hänke meng Kleeder, zum Beispill mäi Mantel. Ech hoffen dat ass elo bësse méi kloer. Dat ass ganz sécher net einfach, mee mat menger komescher Zeechnung an dem Text hoffen ech awer, dass der dat e bësse besser verstitt, loosse mer mol esou soen. Sou, an da ginn ech zeréck a mäin Haaptmenü. An dann net méi Moien, mee elo ass et dann, wéi geet dat scho méi hei? Meng Internetsäiten exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, ech sinn op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbentabellen op Lëtzebuergesch, 170 Witzer op Lëtzebuergesch. An dat war et. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.